Domine, labia mea aperies. Et os meum annuntiabit laudem tuam. Christus natus est nobis, venite, adoremus. Christus tribulationis secundum diem, tentationis in deserto, ubi tentaverunt me patres vestri. Probaverunt et viderunt opera mea. Christus natus est nobis. Venite adoremus. 40 annis proximus fui generationi huic, et dixi: Semper inermem corde. Ipsi vero non cognoverunt vias meas, quibus iuravi in ira mea. Si introibunt in requiem mea. Christus natus est nobis. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. populi meditati sunt in alia. Asciterunt reges terrae, et principes convenerunt in unum, adversus Dominum et adversus Christum eius. Dirūpamus vincula eōrum, et prōiciāmus ā nōbīs iugum ipsōrum. Quī habitat in caelīs inrīdēbit eōs, Dominus substābit eōs. Tunc loquētur ad eōs in īrā suā, et in furōre suō conturbābit eōs. Ego autem cōnstituī regem meum super Sion montem sānctum meum. Praedicābor dēcrētum eius. Dominus dīxit ad mē: Fīlius meus es tū, ego hodiē genuī tē. Postulā ā mē, et dabō tibi gentēs haereditātem tuam, et possessiōnem tuam terminōs terrae. Rēgēs eōs in virgā ferreā, et tamquam vas spigulī cōnfringēs eōs. Et nunc, rēgēs, intellegite, erudimini quī iūdicātis terram. Servite Dominō in timōre, et exultāte eī cum tremōre. Apprehendite disciplīnam, nē quandō īrāscātur et pereātis dē fīnā, cum exārserit in brevī īra eius. Beātī omnēs quī cōnfīdunt in eō. Glōria Patri et Fīliō et Spīritui Sānctō. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculōrum. Āmēn. Dominus dīxit ad mē: Fīlius meus es tū, ego hodie genuī tē. Tamquam sōnsus Dominus prōcēdēns dē thalamō suō, caelī edābant glōriam Deī, et opera manū eius annūntiat firmāmentum. Diēs diēī erunt ad verbum, et nox noctī indicat scientiam. Nōn sunt loquendī neque sermōnēs, quōrum nōn intellegantur vōcēs. In omnem terram exīvit sonus eōrum, et in fīnēs orbis terrae verba eōrum. Sōlī posuit tabernāculum in eīs, et ipse tamquam spōnsus prōcēdēns dē thalamō suō exultāvit ut Gygās ad currendam viam. Ā fīnibus caelōrum ēgressī eius, et occursus eius usque ad fīnēs eōrum. Nec est quod siet scantātā calōre eius. Glōria Patri et Fīliō et Spīritui Sānctō. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculōrum. Āmēn. Tamquam sōnsus Dominus prōcēdēns dē thalamō suō, Diffusa est gratia in labiis tuis. Propterea benedicit te Deus in aeternum. Accingive gladio tuo super femur tuum, potentissime, magnificentia tua et ornatu tuo. Et ornatu tuo procede corona nascente, propter veritatem et mansuetudinem et iustitiam. Et noceat te mirabilia dextera tua, sagittae tuae acutae populi sub te cadent, in corda inimicorum regis. Sedes tua, Deus, in saeculum saeculi. Sceptrum aequitatis sceptrum regni tui. Dilexisti iustitiam et odisti iniquitatem, propterea unxit te Deus, Deus tuus, oleo laetitiae prae consortibus tuis. Myrrha et aloe et cassia omnia vestimenta tua, et omnibus eburneis cordae delectantes. Filiae regum in pretiosis tuis. Astitit regina a dextris tuis ornata auro exorfi. Audi, filia, et vide, et inclina aurem tuam, et obliviscere populum tuum et domum patris tui. Et concupiscet rex speciem tuam, quod iam ipse est dominus tuus, et adora eum. Filia Tyri cum muneribus vultum tuum deprecabuntur divites plebis. Gloriosa nimis filia regis intrinsecus, texturis aureis circumambita. In vestibus variegatis adlucetur regi. Virgines posteam proxime eius afferuntur tibi. Afferuntur in laetitia et exultatione, adducuntur in domum regis. Pro patribus tuis erunt tibi filii, constitues eos principes super omnem terram. Memor ero nominis tui in omni generatione et generatione. Propterea populi confitebuntur tibi in aeternum et in saeculum saeculi. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Diffusa est gratia in labiis tuis, propterea benedicit te Deus in aeternum. Verbum caro factum est, alleluia. Et habitavit in nobis, alleluia. De libro Isaiae prophetae. Haec dicit Dominus Deus: Egredietur virga de stirpe Iesse, et flos de radice eius ascendet. Et Demiscet super eum Spiritus Domini, Spiritus sapientiae et intellectus, Spiritus consilii et fortitudinis, Spiritus scientiae et timoris Domini. Et deliciae eius in timore Domini. Non secundum visionem oculorum iudicabit, neque secundum auditum aurium decernet, sed iudicabit in iustitia pauperes, et decernet inaequitate pro mansuetis terrae. Et percutiet terram virga oris sui, et spiritu labiorum suorum interficiet impium. Et erit iustitia cingulum lumborum eius, et fides cinctorium regnum eius. Habitabit lupus cum agno, et pardus cum edo occupabit, vitulus et leo simul sacinabuntur, et puer parvulus minabit eos. Vitula et ursus pascentur, simul occupabunt catuli eorum, et leo sicut bos comedet paleas. Et ludet infans ab ubere super foramina aspidis, et in cavernam reguli, qui ablactatus fuerit, manum suam mittet. Non nocebunt et non occident in universo monte sancto meo, quia plena erit terra scientia Domini, sicut aquae mare operiunt. In illa die radix Iesse stat insignium populorum. Ipsam gentes requirent, et erit sedes eius gloriosa. Ex sermonibus sancti Leonis Magni Papi. Salvator noster dilectissimi, hodie natus est, gaudeamus. Neque enim locum fas est tibi esse tristitiae, ubi natalis est vitae, quae consumpto mortalitatis timore nobis ingerit de promissa aeternitate laetitia. Nemo ab huius alacritatis participatione secernitur, una cunctis laetitiae communis est ratio, quia Dominus noster peccati mortisque destructor, sicut nullum areatu liberum repperit, ita liberandis omnibus venit. Exultet sanctus, qui appropinquat ad palmam, gaudeat peccator, quia invitatur ad veniam, animetur gentilis, quia vocatur ad vitam. namque Filius, secundum plenitudinem temporis, quam divini consilii inscrutabilis altitudo disposuit, reconciliandam auctori suo naturam generis assumpsit humani, ut inventor mortis diabolus, per ipsam qua vincerat, vinceretur. Ab exultantibus ergo angelis nascente Domino Gloria in excelsis Deo canitur, et pax in terra bonae voluntatis hominibus nunciatur. Vident enim caelestem Ierusalem ex omnibus mundi gentibus fabricari, de quo inenarrabili divinae pietatis operae, quantum laetari debet humilitas hominum, cum tantum gaudeat sublimitas angelorum. Agamus ergo, dilectissimi, gratias Deo Patri per Filium eius in Spiritu Sancto, qui propter multam misericordiam suam, qua dilexit nos, misertus est nostri, et cum essemus mortui peccatis, convivificavit nos Christo, ut essemus in ipso nova creatura novumque figmentum. Deponamus ergo veterem hominem cum actibus suis, et adempti participationem generationis Christi, carnis renunciemus operibus. Agnosce, o Christiane, dignitatem tuam, et divinae consors factus naturae, noli in veterem vilitatem degeneri conversatione redire. Memento cuius capitis et cuius corporis sis membrum. Reminiscere quia erutus de potestate tenebrarum translatus Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Initium sancti Evangelii secundum Matthaeum. Gloria tibi, Domine. Liber generationis Iesu Christi, filii David, filii Abraham. Abraham genuit Isaac, Isaac autem genuit Iacob. Iacob autem genuit Iudam et fratres eius, Iudas autem genuit Phares et Zara de Tamar. Phares autem genuit Esrom, Esrom autem genuit Aram. Aram autem genuit Aminadab, Aminadab autem genuit Naasson. Naasson autem genuit Salmon, Salmon autem genuit Booz de Rahab. Booz autem genuit Obed ex Ruth, Obed autem genuit Iesse. Iesse autem genuit David regem, David autem rex genuit Salomonem ex ea quae fuit Uriae. Salomon autem genuit Roboam, Roboam autem genuit Abiam. Abias autem genuit Asa, Asa autem genuit Iosaphat. Iosaphat autem genuit Ioram, Ioram autem genuit Ozias. Ozias autem genuit Ioatam, Ioatam autem genuit Achaz. Achaz autem genuit Ezechiam, Ezechias autem genuit Manasses. Manasses autem genuit Amon, Amon autem genuit Iosiam. Iosias autem genuit Ieconiam et fratres eius in transmigratione Babylonis. Et post transmigrationem Babylonis, Ieconias genuit Salathiel. Salathiel autem genuit Zorobabel, Zorobabel autem genuit Abiud. Abiud autem genuit Eliacim, Eliacim autem genuit Machor autem genuit Sadoc, Sadoc autem genuit Achim. Achim autem genuit Eliud, Eliud autem genuit Eleazar. Eleazar autem genuit Mathan, Mathan autem genuit Iacob. Iacob autem genuit Ioseph virum Mariae, de qua natus est Iesus, qui vocatur Christus. Te Deum laudamus, te Dominum confitemus. Te aeternum Patrem, omnis terra veneratur. Tibi omnes angeli, tibi caeli et universi potestates. Tibi cherubim et seraphim, incessabili voce proclamant: Sanctus, Sanctus, Sanctus Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra maiestatis gloriae tuae. Te gloriosus apostolorum chorus. Te prophetarum laudabilis numerus. Te martyrum candidatus laudat exercitus. Te per orbem terrarum sancta confitetur Ecclesia. Patrem immensae maiestatis. Venerandum tuum Verbum et unicum Filium, Sanctum quoque Paraclitum Spiritum. Tu rex gloriae, Christe. Tu Patris sempiternus es Filius. Tu ad liberandum suscepturus hominem non novuisti Virginis uterum. Tu de victor mortis aculeo aperuisti credentibus regna caelorum. Tu ad dexteram Dei sedes in gloria Patris. Iudex crederis esse venturus. Te ergo quesumus tuis famulis subveni, quos pretioso sanguine redemisti. Aeterna fac cum sanctis tuis in gloria numerare. singulos dies benedicimus te. Et laudamus nomen tuum in saeculum et in saeculum saeculi. Digna te, Domine, die isto, sine peccatu nos custodire. Miserere nostri, Domine, miserere nostri. Fiat misericordia tua, Domine, super nos, quem ad modum speravimus in te. In te, Domine, speravi. Non confundar in aeternum. Oremus. Deus, qui humanae substantiae dignitatem et mirabiliter condidisti et mirabilius reformasti, da quaesumus nobis eius divinitatis esse consortes, qui humanitatis nostrae fieri dignatus est particeps, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen.